1975, Hmoob thiaj pib ncaim daim av Nplog. Yeej vim yog Nyab Laj pheej nrhiav, Hmoob thiaj khiav tso vaj tso tsev, tso poj sev, tso zej tso zos, thiaj khiav los rau Thaib daim av. Yeej tsis xav ncaim daim av Nplog los vim yog poob teb chaws lawm, Hmoob thiaj tawm los nkaum txoj sia. Thaum Hmoob khiav los txog Vib Nais, ntau tus pais txiav ua poj ntxoog, rov mus noog tod cov poob qab, coj tsheej pab los nyob Thaib teb. Thaum ntawd peb Hmoob tuav plig rawv, ntuj uas lawv nej muaj npis vim, ces kuj tsis txhawj xeeb dab tsi. Nyob txog hli UN yug mov, ho peb cov npis vim tsis muaj, niaj hnub quaj hais qhov ntshai Thaib, luag tsis faib ib tug pam thus nqa coj mus tau tuav kua txob. Peb los nyob rau Thaib daim av, ua zoo xav mas kua muag los, Thaib txhom mos peb tej tshev mis, yuam hle ris ua dev ua npua, muab xav txhua nej puas tu siab. Raug Nplog liab quab yuam caij tsuj, poob Thaib ntuj tseem raug Thaib tsim, ntau tus chim thiaj ua siab khiav, coj txoj sia mus caum paj kaub, cov to taub ces mus xam phaj, khiav raws daj rau lwm teb chaws. Hmoob sawv daws khiav mus puv ntuj, kawm luag txuj mus hais luag lus, muaj ntau tus yeej tau nrov tawg, los tsis txawj qhuab qhia cov ruam, tseem los yuam cov ruam ua qhev, tsis nrhiav kev cawm kom Hmoob ciaj, tseem ua liaj saum Hmoob nraub qaum, xaib xiv npaum nws yog huab tais, leej twg hais nws yeej tsis yuav, yog mab suav mas nws ho hawm, ua nrov tawm rhuav plhu npaum no. Muaj ib co yeej hlub Hmoob kawg, yog cov tsawg hauv lawv feem coob, ces muab Hmoob hlwb kaus du lug. Lam hais ua si xwb na. Zaj paj huam no mas yog kuv ib tug xeeb ntxwv nws sau, mas yog pib puag Suav Tuam Tshoj los mus mam los mus hla dej liab dej xiav ntawd, ces mam ho los mus rau Nplog teb mam li los ua lub neej nyob txog xyoo 75 ntawd ces Hmoob mam tawg teb chaws tuaj mus rau Thaib teb, rau teb chaws no. Yog li no kuv tsuas txiav pib ib nrab ntawm qhov hais tias 75 Hmoob tawm hauv daim av Nplog tuaj mus rau Thaib teb ntawd xwb, ho tseem tshuav puag pem Suav teb los txog rau Nplog teb ntawd mas nws ntev ntev kawg li. Es lam hais ob peb los ua si no hais tias thov honour rau peb cov niam cov txiv uas muaj txiaj ntsim rau peb tsoom Hmoob uas nim no rau lub sij hawm ntawd nrog txiv nais phoo Vaj Pov lawv tuav lub teb lub chaw tab sis txawm li cas los peb yeej tau qhov raws siab xav lawm peb thiaj tau tuaj nyob lub teb chaws vam meej li no. Mas nyob rau hauv nqe uas paj huam no nws muaj ib qho hais tias thaum lawv nyob Vib Nais muaj ntau tus mus txiav poj ntxoog no mas tej zaum nej feem coob yuav tsis paub lo lus no tab sis nim no peb cov no yog cov yug yug cov poj ntxoog no, ces yog tham txog lub ntsiab lus mus txiav poj ntxoog no ces kuv thiaj paub zoo. Rau qhov thaum ntawd peb nyob rau xyoo 1980 txog rau 87 ntawd kuv tseem nyob Nplog teb, mas thaum ntawd cov team thiab cov Hmoob uas los Vib Nais los mus ib co lawv kuj los mus tos lawv tej niam tej txiv tej kwv tej tij uas poob rau tom qab. 75 ces lub teb chaws nchuav neeg khiav ua sab ua sua ces tus tuaj tau los tau, tus tuaj tsis tau los daig nyob rau khuam nyob rau Nplog teb lawm. Tom qab no ces lawv thiaj li nrhiav kev los mus tos tej niam tej txiv, los mus tos tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg li uas ib co lawv kuj hais tias lawv yuav los mus ua teb chaws thiab no ces thaum ntawd mas peb nyob rau uas teb chaws Nplog mas ces kuv muab piav soj soj xwb, yog muaj sij hawm kuv mam muab tham lub keeb kwm los yog cov ntsiab lus los yog lub qe ntawm uas nim no Hmoob los mus ua teb chaws nyob rau Nplog teb puag xyoo 80 rov hauv xwb os, kuv tsis tham rau tam sim no na, ok. Mas thaum ntawd peb nyob ntawd no ces cov tuaj mus tos uas nim no lawv rov qab Thaib teb los mus tos lawv cov neeg los los coob npaum, ho cov hais tias los mus ua teb chaws los los nyob coob npaum, los mus rau peb nyob nkaum peb tej qab teb luag teb. Thaum ntawd ces peb yeej muab cov uas neeg uas los mus nyob li kuv hais thiab los mus tos neeg ntawd ces peb muab lawv hu ua poj ntxoog xwb na, vim rau qhov hais tias thaum ntawd mas Nyab Laj pheej nrhiav li uas zaj paj huam na, mas Nyab Laj pheej nrhiav tas zaj tas zog, nrhiav nais phoo tej me qub tub rog. Ces yog li no ib ob lub hlis twg lawv yeej tuaj ib lwm hauv yus tej zos, ib ob lub hlis twg lawv yeej tuaj ib lwm hauv zos, yeej coj thab ham tuaj coob coob txog 20 30 leej tuaj li. Ces yog no lawv yeej pheej tuaj nrhiav li no ces peb yeej tsis zoo hais dab tsi, peb tsuas hais tias poj ntxoog poj ntxoog no xwb, tab sis mas lo lus no ces sawv daws yeej paub hais tias poj ntxoog no ces yog cov Hmoob uas nyob tom hav zoov los yog cov team los yog cov los mus tos neeg no na. Ces thiaj li nyob rau hauv zaj paj huam thiaj hais tias thaum los txog Vib Nais ces ntau tus txia pais ua poj ntxoog rov mus noog tos cov poob qab no. Ces lawv rov qab mus tos lawv cov neeg nyob rau ntuj qab teb chaws Los Tsuas. Ces peb thiaj li nyob tid, thaum ntawd kuv nyob tid mas kuv txiv thiab ib tug txiv ntxawm nkawd yog ob tug uas nim no cov Hmoob uas dhau sab Thaib los mus rau Nplog teb, yuav los mus tos lawv tej neeg los lawv yeej tiv tauj kuv txiv nkawd. Ho cov uas nim no los mus nyob es hais tias yuav ua teb chaws rau lub sij hawm ntawd los yeej tiv tauj kuv txiv nkawd. Ces nyob hauv zos no ces muaj ib co Hmoob no mas Nplog mas lawv nyob lawv puag nram nroog na, lawv ntshai ntshai tuag Nplog mas sim neej no Nplog yog ib hom neeg uas ntshai tuag tshaj plaws. Ces Nplog yeej tsis paub li, tab sis muaj ib co Hmoob liab nyob hauv yus lub zos uas cov Hmoob thau haiv ntawd nyob hauv yus zej yus zos yeej yog yus tej txheeb tej ze thiab, tiam sis mas lawv pheej lais ngas tas zog mus foob yus tas zog rau nram Nplog. Ces Nyab Laj Nplog yeej tuaj tas li. Ces ua thaum kawg peb thiaj li nyob tsis tau, tej zej zog Hmoob nyob hauv sab thiaj tawg tag yog vim tib co uas Hmoob thau haiv ntawd pheej mus nim no foob rau Nplog liab xwb os. Mas ua Nplog mas sim neej no Nplog yog ib co uas ntshai tuag tshaj plaws. Txij li kuv loj hlob nyob teb chaws Los Tsuas, thaum peb ua tub hluas peb mus kawm ntawv nyob rau uas puag pem Moos Mej ntawd, peb mus kawm ntawv nyob Moos Mej ntawd, peb yeej loj hlob nyob nrog Nplog sab Npab Thab Npab Dos los peb yeej tuaj mus tas li. Nplog yog ib co neeg ntshai ntshai tuag, sim neej no lawv lub ntug liaj lawv yeej mus tsis dhau li uas nim no 30 feet los yog 30 yoj na, 50 yoj ntawm lawv tej ntug liaj lawv yeej mus tsis dhau tej hav zoov ntawd li os. Lawv tsuas mus txiav kiag tej nyuag xyoob ntawm ntug liaj ntawd coj los siv xwb, ho yog kom lawv laij mus deb tshaj 50 yoj los yog ib ob puas mev rau pem tej hav zoov mas Nplog yeej tsis kam nkag mus li. Nplog yog ib co neeg ntshai ntshai tuag, lawv tsuas nrhiav noj raws hauv tej nyuag ntug dej ntug liaj ntawd xwb. Tab sis peb cov Hmoob raug kev tsim txom los mus nyob tsis tau rau tej zej tej zos los yog nyob li cov Hmoob hav zoov ntawd, tsuas yog Hmoob rov qab mus tua Hmoob xwb, tsis muaj ib tug Nplog yuav mus tua li na. Es lam muab tham li no xwb, es zaj paj huam ces thiaj muab hais li ub li no, tab sis mas sawv daws yog tsis nyob rau lub sij hawm ntawd thiab tsis paub txog cov npe lub sij hawm ntawd ces yuav tsis paub. Tab sis nim no zoo siab hais tias hnub no yog lub 5 hlis 15, kuv nco qab tau thaum uas lub sij hawm ntawd kuv tab tom muaj 5 xyoos, peb nyob rau sab Nab Taub Xam Xem ntawd, thaum ntawd kuv nco li loog li ua npau suav xwb. Hnub ntawd cov laus mus cog nplej ces mus sib pauv zog cog nplej, tab sis kuv ib tug txiv ntxawm, kuv txiv lawv tus kwv ntxawg mas nws tsis ua thab ham, nws coj pej xeem xwb, tab sis zoo li lawv kuj muab ib lub fov mais rau nws tuav thiab yom. Thaum ntawd ces peb nrog cov laus lawv mus cog nplej mus txog tom teb no ces yus me nyuam yaus ces sib tw mus ntaus cov kooj, cov grasshopper ntawd ces peb ces ib leeg rab qws mus caum cov ntawd ntaus thiab mus txhom tej nyuag kab uas nyob tom tej teb ntawd, tej nyuag kab xyoob uas noj tej nyuag ntsuag xyoob tawm no tej qab teb tej ntawd. Ces cas peb mus txog ntua tom teb xwb ces yus sib tw khiav mus ntaus tej kab tej kooj ntawd lawm, tab sis ua cas cov laus tsis cog nplej. Ces ib pliag ces cov laus qw qw kom los yuav mus tsev no ces thaum ntawd rov qab los txog ces ua cas yus me nyuam yaus yus mam li khiav nram tej qab teb nram tej nyuag qab ca tej kwj ha los txog ces cas cov laus lawv zaum ib pawg quaj ntsuag qees xwb, tsis cog nplej li. Ces yus xav, yus me nyuam yaus yus xav tias cas cov laus no twb tsis muaj neeg tuag cas ho quaj zawm li no ne. Ces cia li hais tias tsis cog nplej lawm ces los tsev no na yom. Nyuam qhuav mus txog tom teb ib pliag xwb ces cia li los tsev na. Ces thaum ntawd mas peb ua li hais ntawd peb nyob rau sab Nab Taub Xam Xem ntawd ces tej zaum lawv cov uas loj na, nais phoo tawm teb chaws ces tej zaum lawv cov loj lawv yeej sib hu sib tham ces cov uas muaj uas thaum ntawd mas lawv lub uas xov tooj uas lub walkie talkie ntawd mas lub niag loj loj lawv ev nraum nraub qaum muaj niag antenna ntev ntev li ib txhais npab puag saum taub hau saud thiab na yom. Ces tej zaum lawv sib tham ces cov laus lawv yeej paub hais tias nais phoo tawm teb chaws lawm no na. Ces cov laus cia li coj peb khiav rov qab los rau tom zos, rov qab los tom teb los txog tom tsev no ces cia li los ntes qaib ntes npua tua ces kib muab tej qaib tej lawv muab tua ces lawv muab kib npua los lawv muab kib kom qhuav kom siav kom qhuav ntawd kom ev zoo ev mus noj li ob peb hnub no los mas yom. Mas yus me nyuam yaus mas yus cav hais tias ua cas cov laus yuav tua nim no qaib tua npua nqaij ntau tag npaum yus tau zoo noj mas yus zoo siab kawg nkaus li, tab sis yus tsis paub hais tias lub teb chaws tawg lawm tej laus yuav nyuaj nyuaj siab tej laus yuav khiav li na. Ces yus tseem zoo zoo siab hais tias yus yuav tau ua nim no nqaij noj, yuav tau nqaij noj ntau tag npaum ntawd no xwb yom. Ces cia li nyob li ntawd los ob peb hnub ces cia li khiav ua sab ua sua ces cia li khiav puag thaum ntawd los khiav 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 ces ho khiav tsis tau ces cia li ua cob fab txaus, ces mam ho tawm los rau teb chaws Loob Xas ces mam ho nyob nyob ces mam ho khiav los rau teb chaws Phuv Nywj ces mam tuaj teb chaws no lawm xwb. Mas uas lam muab tham suab suaj li no xwb, nim no zoo siab hais tias nag hmo yog lub 5 hlis 14, hnub no yog 5 hlis 15, yog Hmoob hnub thiab nco txog tej niam tej txiv tau muab roj ntsha mus puas lub teb chaws, peb thiaj tau tuaj nyob teb chaws no, tuaj nyob muaj txoj kev vam meej kev kaj siab lug li koj kuv peb niaj hnub no nyob. Tsis nco qab ntshai dab tsi, qhov peb ntshai ces tsuas tias yus mus lob tau nuj nqis ntau ces yus ib nyuag ntshai yus tej nuj nqis xwb, qhov ntawd yog yus txaus siab yus lob yus xwb. Tiam sis txawm lob tau lawm los yus txaus siab hlo mus khwv thiab ces qhov no kuj yog ib qho zoo es zoo siab. Sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam ho sib ntsib dua rau lwm qhov video na. Ua tsaug nej los saib qhov video no.